A my jesteśmy z naszym głesca, Artur Jabłoński z zarządu Kasiepści Jednote. Witamy bardzo serdecznie. Witam wszystkich slechinców Radia Kasiebe, witam prowadzącego. Dziś mamy gadać protokol z donosti, ale rechli może tak chutko komentara, no bo to, co jest doznał w pieniądzach z ministerstwa, to ja so na tym nie znaja, ja tam tak bardzo słabo znaja, ale tak na detkach perzynka że jak my płacimy podatki, to znaczy, że my coś wnosimy, to my musimy też coś wynieść. To by było wydawało logiczne. No i podatki jakoś nie są obniżone, cały czas płacimy teli samo, albo nawet jeźwicy, a równak mniej dostawimy z ministerstwa na Kasiebizna. Je to uczciwe? No, mnie się wydaje, że nie jest. Osobliwie temu, że zostały zmienione regle tej gry w czasie waraniły. Błedoch rok temu był przyjęty regulamin i rok temu było rzekle, jak wszystko ma być podzielone według tego regulaminu. Tymczasem wczoraj minister na Komisji Pospólnej Rządy i Mniejszościów rzekł, że nie będą są za tym kierowali, że zrobią po swojemu i że nie 15, a 10 milionów będzie podzielonych, choć to 15 w budżecie jest zapisanych. Dla wiele takich osobliwie mniejszych organizacji, które nie są oparte o jakieś instytucje, to jest ciężka sprawa, bo chcemy rzec, te kolonie dla dzieci Kasiepska Jednota rechtowała 2 lata i to mi być trzeci raz. Rechowali na rozwój tego projektu, miało być więcej dzieci, miało być więcej ludzi w to zaangażowanych, a teraz z tego nic nie będzie, bo Kasiepska Jednota nie miała skądka pieniądze wziąć. Być może takie instytucje jak Muzeum Kasiepsko-Pomorskie są rada, bo to jednak jest instytucja finansowana przez samorząd. Zrzeszenie nie wiem, jak oni sobie poradzą z tymi swoimi projektami. Osobliwie to wszystko my cesk na kasiepska kultura, chterny, że mniej dozerony, tak trzeba sobie powiedzieć, jak w uszłych latach, choć podatki płacimy, tak jak was to prowadzący rzekł, derch te samy. Takie. No ale teraz o czymś bardziej pozytywnym. Wydarzenie pozytywne dla wszystkich małych narodów w Europie, tak poprawdza. Protokół z Donosti San Sebastian mają na naszej antenie godę, ale o tym co on ma wprowadzać, czy co on ma zadeklarować. No ale prawie, jaci są, może chcemy teraz usystematyzować, jaci są przydne założenia tego dokumentu? No, przede wszystkim chodzi o to, że twórcowie wychydają z założenia, że prawo do używania języka rzeczy w swoim gwystnym języku i kulturze to jest podleczne prawo każdego człowieka. I to nie jest coś, co by miało być reglamentowane, albo w ogóle zakazane, jak w niektórych przetrywkach dochodzi, ale używane we wszednym remie, jak każdy inny język, jeśli ludzie chcą używać w radiu, telewizji, edukacji. I idzie teraz o to, w ten protokół z donosi, na którym taka komitet specjalnie powołany przez instytucje związane z Parlamentem Europejskim, z Pospólnotą Europejską stworzyły. Ten komitet wypracował takie wskazy, jak miesiączne, ale też rządy miałyby mieć ta stara o to, żeby te języki się rozwijały i w tym 7 remie było. Tak wskazów jest 185. My to charakter deklaratywny. Wiadomo, że to nie jest tak, że teraz ktoś tacie czy inne rządzący zmusi do tego, żeby on to wprowadził, ale to daje też do rancie barni dla tych mniejszościów, że oni mogą wedle tego sopowierać na choćby te 25 narodów, jakie to podpisali i na te instytucje, jakie działają w Unii Europejskiej, a być może też skarżyć do tych instytucji, czy bardzo lechłe. To jest trochę tak
że to powstało w Donosti, jo, w kraju Basków, to ja też widzę ta łudba baskijskie, że myły, jakie samo, to je myły, ale jak te myły są zbierze do grepy, to są z tym wieldzie, jo. I to tak właśnie prawie wezrze z tą deklaracją, z tym protokołem z Donosti. Te 25 narodów podpisało to, bo chcą gadać jednym głosa, a jest ocesia, że nas Kasiebów tyś do tego zaprosili, bo przez to meso jakby stywime dzieła ci pogódci europejscy, my nie jesteśmy gdzieś tam nieznanym narodem na nordze Polski, ale my jesteśmy Kasiebi ze strony Bylty. A cie nama Kasiebom je łeglowo tego nut, cie nama coś taci protokół może dać i łeglowo, bo my tu mamy swoje sprawy na masowedowo, że na zapadnej Europie, gdzie prawie do tego podpisani doszło i gdzie te mały narody zieją, one zieją pewno ciasto inny ma problema, a tak przenomni miesowedowo, jak my Kasiebi. Tej ciemu meso włączywu my jakby w ta europejsko wespółrobota. To są nam ale wydywy, że oni dzieją innyma problemami. Tak naprawdę, jak człowiek tam pojedzie, jak pojedzie na wieś, nie gada, że do Brukseli, czy inne wielkie miasta, Madryt, czy Paryża, ale jak pojedzie do nich na wieś w Brytanii, czy w kraju Basków, czy w Nafaroa, to tam się okazuje, że tyle mają te same problemy. Tyś co zastanawiają, kto je Baska, czy ten, kto gedy po baskijsku, czy ten, kto so bluscieje, a judywno zatracił swoja mływa. I generalnie robią bardzo istne rzeczy, jak metiłe, żeby ten swój język trzymać. I my so musimy ładnych uciec, ale ładnie też wzerają na nas i pytają, co tam kul nas co dzieje. I ostatnio, jak my byli odwiedzili szkołę w Elizondo, w Doleznie Bastan, z którą Kasiebska jednota wespół robi już 2 lata, miasto spityle, w jakim punkcie teraz są Kasiebi? Drzewa jest ta, z tym swoim językiem, z tą swoją kulturą. A je tak so pomyśleli i rzekł, my so przez tyle sromat z tego, że my jesteśmy Kasiebi. A oni gadają, a ja ci widzę ta postępny krok. A jak gadają, teraz my musimy zacząć mieć i raz tego, że my jesteśmy Kasiebi. A oni gadają, jo, to jest wielki krok do przódku i my jesteśmy z wama. Nama to zajęło wiele lat, zanim my z tego spłydla przestać co sromat dośle do mieć ira, ale wam się to zrobić, a my będziemy was wspierali. Tyś tacim dokumenta, jak ten protokół z Donosti. Ale to też prawie pokazywało coś, co nam się może wydawać jaś dziwny, bo my w całej swojej historii byli tak poprawdze ustawiony. Jak my ciekele za tą puelską, nam się wydawało, że to jest lepsi, co może nas ciekać, a sobie okazało, że ta puelska zara po pierwszej wojnie nie była tak dobro. Później prześle Niemcy z neudrego światową wojna i tak dalej i cały czas my byli ustawiony, bo tak jak to jest napisane, my jesteśmy za mało puelści dla Puelochów, za mało niemiecki dla Niemców. A tu ledze z dregiego końca Europy nas wspierają. To jest dość, taci może na już zdziwić, ale u samych Basków ja by też chciał spytać, bo stereotypowo myślimy o nich, że to są terrorysty, ja ci podkładają bombę, no ten stereotyp jest coraz słabszy je, ale to, co dzieje po prawdzie w kraju Basków, to są roboty tych instytucji przed tym kulturalnym dziejaniem. Jako atmosfera tam paneje, jeśli idzie o te dziejania dla baskijskiego języka i kultury? No, przede wszystkim trzeba rzec, że tam wszyscy robią dla języka. Oni też są podzielone jakby na takie 3 karna, jak idzie o myśleni, o narodzie baskijskim, czy o samostojności, tak jak ich sąsiedzy, chcemy rzec, Katalunowie wiedzą, że te chcą, tak oni po 1/3, jo? 30% chce, 30% nie ma zdania, a 30% chce łestać, żeby łestał tak jak je. Ale co do jednego, oni są zgodny, język baskijski, z tym trzeba iść w przód. I
przez to, że oni mają rozmaite pożarcie w innych sprawach, to oni są wcale nie stridają, ale wespół robią ze sobą. Chcemy rzec, że Kasiepsko reprezentowany była przez jedna organizacja przed tym protokole z Donosti, a Katalunów reprezentowało chyba 10 organizacji, a samych Basków 28. Kto pokazuje, kule ich je, oni potrafią so dogadywać. I potrafią raz robić w najważniejszych rzeczach. I chcę, żeby na Kasiebach było to samo, żeby Kasiebsko jednota i Kasiebsko pomości zrzeszenie. So powiedzę, że mamy wspólne cele, jakim je kasiebski język, narodny świąt Kasiebów i żeby my w tym kierunku szli. No tak na dzień dzisiejszy nie je. Także ten stereotyp tych, które są być może, nie wiem, pośredowany, on na pewno do Basków nie pasuje, a od dawna oni ustawili z boku ta polityka przemocy, oni nie chcą walczyć z bronią, oni chcą walczyć w ramach demokratycznego państwa prawa i to sobie ma udaje, choć zderchańcy, oni pamiętają o swoich ledzach, które siedzą w hiszpańskich sądach i tam widno na każdym rogu, na każdym balkonie widzę takie banry, takie wywieszone, czasem ręką wymalowane, gdzie pisze, żeby tych politycznych sędziowników nazot sprowadzić do kraju Basków. Niech oni nawet te swoje lata w tych sędziach odsedzają, ale niech to je tu na placu, gdzie rodzina może ich odwiedzić, gdzie my krótko do nich, a nie tak jak to je teraz, że hiszpański rząd specjalnie ich przenosi dalek, o 1000 kilometrów od Co ty się niezgodny z międzynarodnymi ugodenkami. Co ty się niezgodny z międzynarodnymi ugodenkami, jo. Także oni jakby derchy widzą to, że oni mają swoje zdanie, chcą rzec po baskijsku, w swoim języku, ale potrafią też wykorzystywać te demokratyczne w tym momencie w sieci strzutci, jaci im daje prawo hiszpańskie i międzynarodne. Tak, jak chcą rzec po baskijsku, my Kasiebie chcemy rzec po kasiebsku i dzanka protokołowi z Donosti my mówimy wskazuni, co nam ma sosłecho. No i myślę, że prawie chcemy tym skończyć, że godani, że co chce bez Kasiebą i co chce rzec po kasiebsku i robieni tego w swoim dziecim nie jest ni żadną zbrodnią. Mamy do tego prawo. Naszym gościem Artur Jabłoński ze Stowarzyszenia Kasiebsko Jednota. Bóg zapłac. Bóg zapłać.